Talo i ngalua lo nganga po ia ina ia whalongo ni Samoa e whalongo i nei Savali. Ma losi ali tino keriso mo i mato umo le nei tai au. O fi mai le valeo le mea whainga ruenga i le atamai oe lo mato atua i le suafo Yesu. Amen. E le malama tangata umma o le tala lea le lita situ stala o Willie Rocker e tusama mata upu ese o le olanga. Everybody is ignorant, Will Rogers said, only in different subjects. I se isi wa upunga e ai mata upu le olanga e te le malama i Samoa, o te le malama ai, le malama ai matangatanu. Se isi le whamatalanga o le tala Willie. Nao e, sa o le tala. E le o le atoanga lea o le tala, Samoa. A wafo i ese I tu a inga le malama. E iei isi ua le malama ona le lea yoni avanoe fa malama inai. A iei fo isi wa le malama ona ua loto lava iei ia le fa malama ina. Fai mai leo le isi filosofa ta mai titulanga lua le filosofa o le tangata e whaia onga I le poto ma filosofia ese. Fai mai leo le filosofa stasio I latou o le malama I le wha malama ina o le wha umatia lea o le iloa. Toi whalo o mai. Fai mai le filosofa lea o le malama o le tangata I le wha malama ina o le wha umatia lea o le iloa. Ka mai kiu veske, ignorance of ignorance, not just ignorance. Ignorance of ignorance is the death of knowledge, one philosopher said. I se isi wha upunga o le wha fitia o le wha malama ina, o le wha umatia lea o le iloa. O mea ua tutupu mai Samoa, wa tatou whalongo ai I manatu, avatu au mai avanei. Fai mai se tasi o fai lotu, ona o misa ta maiti a onga, e matuale ai ma se winga o lo tatou wo I le lotu. E fai mai se tasi o tamali ona o ve singa nu. Wa le loa po le ale winga o le tatou whakeusiano. I nisi wha oponga. E matu ale malama le toa tele o tatou I le tatou o I le lotu Samoa. Tau tele malama po le ale winga le lotu. Le ale mea le lotu. A o ai tangata e se tau na o le lotu. Tau tele malama I le whakeusiano. O le ale whakeusiano. A fai o le saolea. Ma e ioe ai ma le fai launga e sao. O le ale mafuanga o le malama. O le ai e oni avanoa e wha malama ina ai. Ia po ua loto lava ia le wha malama ina le malama. Samoa, tino keriso, le tatou whale. O le manaonga le ai o ni avanoa e wha malama. Ai o le pangatia le loto lava ia le wha malama ina. It's a challenge.
to find opportunity to be enlightened and to be taught. But the willingness not to be taught is a curse upon our lives. O lo tātou tusi whai tau Samoa, o lo saunoa mai ei lea tua iai tātou i upu moni e whā. Whalongo le tātou whale. E whawheta iai iei vaenga i e lua pe ona o whalamu atu. O upu moni e whā e whātatau i le upo le tua. Ngā luenga le tua. Whina ngalo le tua. Ma le loto le tua. Praise the Lord. Now, whatanga le nganga pa ia tātou te savalia me ia. Ia malui te wai tātou mua. E moni a fionga valo anga a le tua. E mo mia ona I loa e tangata le tua. I loa e tangata fionga le tua. I loa e tangata le upu moni a le tua. Roi foi upu lea. Foi mai le tala le anganga pa ia. E ala le apostolo. Ma tau te whamanatu atu. Ma whailo atu. Whamanatu atu ina ia whana ina o tau loto. Tangata o le atua. Ia o tau manatu ia fionga o valo anga na whai mai e le atua. Ia te o tau. Valo anga na valo ia mai e profeta le whenga tuai. Valo anga na ngangana mai elu tātou rifa olo Yesu. Valo anga na toi whaleo mai e apostolo. A fionga i e mo mia o na manatua. Tino ke riso, leo whatua tua. Valonga lei mai. You can have a pure mind. And yet you don't have a memory. Good memory. You lack memory of the word of the Lord. O le wheautau moli a lea tua mai le whenga tua Israelu, manatua. Remember. Manatua. Na o lore Israelu, ua manuia, ngalo le manatua. Ua, tātou whalongo ia fionga le tua, ua tātou iai le teimi o lo tātou iai le whanau o le tua, Samoa, tātou te manatua o matala o le avatu au mai. But many of us has forgotten the word of God. Ale toa tele o tangata ua ngalo le fionga le tua. Lela le tāua le teimi o tātou iai, whamale tala Paulo, whamale tala Petru, mātou te whamanatu atu. Church people, please remember, manatua, a fionga na whaiatu o le atua atoe, a fionga o perfetanga, a fionga o aso muli, le tātou te iei nei. Mata upu I longa I mata upu leo, mata upu le toia fio mai o Yesu. A lo moli mai Samoa mal tātou whale, I se tūlanga, ao te lenga, o lo tala noa mai ei valoanga, I le toia fio mai o Yesu, o aso e ngatai, o mea tu tupu I aso e ngatai, ma aso muli, o le mele e tau e whaia onga o tuspa ia. This is about eschatology, the theology of eschatology, o awa onga tuspa ia, e whatatau, I mea tu tupu I aso muli, mea o teimi ao tātou iai o whatali, le toia fio mai o Yesu, le tavilinga o le lalolangi. Folanga le atua I lona malo, le tavilinga o le taua o lo whainei le lalolangi. Le tavilinga o malo o whatasi maana taulainga. Le tavilinga o le taua lai whainei 𝚟𝚒𝚍𝚎 Le tavilinga o le CTI o le Kalesia. Le tavilinga o taua muli. Le tavilinga o le toe salamo Israelu. Matalia Yesu Keriso lato Mesia. Ma le toe fio mai. This is the whole package. This is the whole package of the word of prophecy. O lo fai mai ele tala altus pa ia. Le tāua o leiloa. Tāua o leiloa.
ele kalesia. Sa whalongolongo ana po. Ile awe a Keusiano Palestina. Na whalongolongo la ia ile launga le whaife au fo mai o Manda Isaac. O Manda Isaac o le director lea o le misiona e tau o le Christ at the checkpoint. O le auenga Keusiano Palestina. O le aue ona ua leo i loe Keusiano Isasae, lo lato mafatia ona o Israel. E leo i loe Keusiano le tulangi lo tatu iei, le mafatia ona o le lango Keusiano ia Israel. Wa atili fai ei whainga Israel, ia te lato. Sau wha longo manino la, ile aue ale au solea. O le wha fit out. Ona e le io se tala Manda Isaac. I folanga o le malo le atua. Ma le folanga o le whanua lea. Na amea Israel le whanua. Ma le folanga o le malo whatupo le li. Ma le toi a fio mai o Yesu. E a fio mai o ia Jerusalema. A fio mai e tu o ia lunga le maunga olive. Ma mai lueina. Ma toi whaaduna. E leo tala noa le vaenga lea. In that perspective. E tutu sai leo le vaai ai la touia. Ma le vaai foi le anu ai o isi Keusiano. La vea ai foi ma le anu ai. O isi foi tangata Samoa. E tali tonu ia Yesu Keriso. Ua le ai Israelu ma le funga lele. And no one away. E toa tele tangata le malama I mata upu ese o le langa. And one of the problems they refuse to be enlightened. Wa filia o le mele o le no foi e fa pena foi tato na lo leo te tala no atu Samoa. A ele ilo la tu spaia ele ai se winga o le mele o te fai tuai le la ungo le fefine ave sau popo mo Yesu. Fai mai la ia fa manatu le mele tala noa iai ma fau iai ma ai de tavilingo le anga lua ma ia o tou manatu ai ile la pata ina le a faiatu le anga po ia ma le tala peti o lea e tu lai mai tangata ile taimi le ta touche iai la touche le fia malama i mea la touche tineia a fionga o valo anga ia. La touche tineia Yesu. La touche tineia le toia fio mai o Yesu. Paua le whaupunga o le ngata ai le vaai ma le mafau nisi. We have to dig deeper i le mele sau fola atua. Whawhiti ai perfetanga le atua. O vaenga i o le amu. Po le wingo le tangata o le mana o se toi sa ili atiri. O le mana o se i toi loati. Le winga o le talalea. Today, that's a mocking spirit. O ila to umalava o ele tali tonu I folfolanga al tuspai. Pe ua whaalea nganga ina folfolanga I. Lona winga o onga al tuspai e valo anga. Yaso muri. O se mea o le manatu mamawhai. O se mea o le manatu e toi. Va ili sa ili atiri. Mamala malama atiri. We are watching that before our eyes. Ua whalia I o langa o tangata le amu e peise I ele iai se whamasino e fio mai. E peise I o leo langa le tatou te nei o leola e pule ale tangata I lana me whai. We just live, eat and die. Ele ai se toe fuatia o mea. Ele ai se whamasino ngai toe fuatia ai. Pulea oi lo me fai o ia nei. That's denial of judgment tomorrow. O le whawhitia na o le whamsinonga le atua. Ma le fio mai o Yesu. E le toi a fio mai o se whaola. E a fio mai o le tupu o le whamasino na te whamasino ina le laulangi. Ante de i wa ola tangata I le angasala. Wa uma le angasala nana.
awanga salafa aliali ma tali ai ma mata ai Samoa ma pati ai Samoa ile mea life mal tala tuspaia o mea inosia iluma ole atua. Why? Because in the minds of people elise mea sautaya ole telo ma vo tangata elise mea sautaya wa uma le saua Yesu ole faola ole toia fio mai ole fa masino is gonna come as a judge of all judge to correct ma fa masino le tangata ilana me fai. Hallelujah. Wa tatu wa ai nei yaso ke usiano le toe fatu e tangata ma le toe fausia e tangata o pumoni e fa sanga te ai I valo anga fai mai tala tu spaia na fai mai ai profeta na fai mai ai Yesu na fai mai ai la apostolo. Remember that. Langa ole nganga ole au am o e tula mai le amu la tou te le toe te le ina meia ma la tou te ena meia e tanga ese a la tou le te le ina au la ala me fai e leo toi fia fa longo I talaia e le fia fa malam la maina a o leo wa tia e mai isi upu moni e tai se ina I tangata o upu maonga e ese mai e fionga ale atua o la ua toi awa o ne tangata le isi Yesu e ese mai le Yesu o tuspa ia na o fa longo I le tala le si fai fea alu fai mai e le iai a se tala Yesu o le fai fea le la mea I le maenga fo ilea e ia se tala na fai mai I le mea o mo mafutanga tama teine le fai mai ia Yesu I se tala I le mea no o tangolo lea ta ia la comment. It seems that you are talking about a different Christ. My Christ is God from eternity to eternity. O lau Yesu Keriso lea tua mai le vavau. Yo le fa vavau. Lo wa tua na ia I to tonu le tala kenese. O mai tatou faia le tangata. I lo tatou patusa. Lo wa tua le nai fai mai le tala le tusa Levitico. Homosexuality is an abomination before God. Now I faia leo lau Yesu lena. Ma lau Yesu leo te faia tuai. You are preaching a different Jesus. Abis popo mo Yesu. This is ole tele lau tangata lo yail mea. They don't realize that they are mocking the word of prophecy. Olo amu e fionga ma perfetanga ale tusi. Pa ia. Lala leo le tau o tato wi lo le atua. Mana fionga. Tau te leo talanoa I se Yesu na le whenga I ngā fau. O le tato te talanoa I le Yesu fua na I whaia mea uma. O mea uma na tau tala I le atua le whenga I ngā tua I lona tūranga moli mai. Tasi le atua. Christ is there. So le tau o tato loa. Melo tato yai. So look at it melo tato yai nei. Wa folau le larangi ma tato wo I tavilingo mea e peise I e fa vavau melo tato ai. All right. So le taua e fa maoni le tua e tu sama valo anga ona perfectanga o tu lai mai. Na sa mo le te malama I le fenumi ya yo le larangi I la to e o ina o onga waso bulimuli. Especially pava pe o e fai valo anga o me fo le ni valo anga ona to tau milo ayo isi me se tau a fei ai le fai valo anga se le tu na. All right. Lua e fa ma oni le tu le tau sisio ana ngaluenga tu se manolo na up. God is consistent with his works. According to the power of his word. Open lima le fitu. Hallelujah. Ofisili ngia wa amu tangata in mere fa mai lo le tala pete. Remember this.
Le tua na fai fofonga, lua me lo ta ua ina fai upo lima fai upo fitu. Le tua na fai fofonga me mo le. Fa mai ta remember me uma la mal fofonga na fai lava ina o tau tala le upo le tua. Ina o feta lai le tua mai ai me uma lava i lato fa senga ina ma lo lato fa tulanga ina. Fa lo me ta tole, ma tau tio le tua ma lo na mana la. Fesili e fa wa peo na fa maoni le tua ia na ngalu nga ia fa peo na fa le fofonga fa mai le tala le nganga pa ia ya pe telu ia tato uma take the lolo for another example tato uma fo le lolo lea fai mai le tua o le ao mai le lolo le fa lo o le rolang se la ulua se fulu atu alanga mai se la ulua se fulu na tangata wa I fil fa lo ngois le ai le fai na tupura na meu umi kere nga fakat fiu fakat le ai se vai le ai fai arka ko le gei malanga fa mai le tala Peter until the day when God spoke again ma mai le lolo ma fa o bati ai tangat today e leo la ngona i tangata le ngā luenga o le fōwha le ngā luenga o le fōwha ga fō le ngā luenga o le langi fō ma le langi fō God is consistent i ana ngā luenga o bala langa o le wha maoni lea o le atua ai toa tele tangata e leo fia wha maa lama ina i le mea praise the Lord because wa umi na whetalai o fea o iai le toia fio mai wa umi na fatali le tangata and here is u whapenau na sawa I lunga ma fau o tangata ma rea tamai o tangata ma rea tamau a inga o tangata ai sea whalonga mai langai le ngā lue le atua I le teimi o le tangata God does not work according to man's time tolu e muti vale le fina ngalo o le tua famaoni e fiongo valo anga le tua e famaoni le ngalu e fawau tau sisi o le tua tu sama le manola no tolu e muti vale le fina ngalo o le tua God's will is merciful fai upo e valu fai upo se fulu Hallelujah. Wale manaju tangata e ai laso. Le langi le ai dei ma le langi fa maltala e mu. E uma famu ina le atua. Famu climate changes activists e fa uma famu. Fam sidonga le atua. Na fa uma tia le lolo ai fa male tala le tua e le to fa uma tia se lolo a o ta otto meia ile fa msidonga le tua fa msidonga le afi a challenge to your theology le ala le fa mai le tala a Ioane a sau Yesu e papatiso atu ia ile nganga male afi challenge ile theology ka ko e pese le afio le nga pa ia so atala na male muli me atala tau tala Yesu ele tau tala molte minei e tau tala il fapsi longa muli vai fa male tala petelu wa ta otto le langi mala langi il fapsi longa lef the words are mocking that Allah ele ai ma sesi lava o le langi le fa mal lamina o mana tunatu e ai se limo fa lava mai lungo meia ele ma lama tangata uma I mata upu ese o le langa e mesen mata upu I le tua malona fina ngalo yes that do te achai yes that do te ngalui but is this the focus of the time Au le mele tau te mana tatu tau lai ai. Tatu fau se la lorangi manuia.
Tatou fau ore na tulo mea, ma bei na ifa pena ona tatou ola fia fia isa la lolangi. Ola file mule lolangi taiao. That's so. Ai famaoni le tuo le fofoang. Na tupu ale lolo le famsidonga ona ole anga sala tero tangata. Mu taiao le mea le famsidonga le tuo. Ona ole anga sala ole tangata. Ai se yo o mai le langi fou mo le lalo langi fou. Alright? So le muti vale la le fina ngalo le tua. Fai upo valu, fai upo sifuru. E leo mala mai le tele o tangata. E whavavau le tua. God is eternal. Hallelujah. E tusa le tausanga e tasi ma tausanga. Le aso e tasi ma tausanga e afe i le tua. Hallelujah. Me uma ia wa fala mai le lima le tua. O le atua whafonga mai. O le atua le se amatang. O le atua le foi maseiunga. But watch this. O le tangata ia le amatang. Ai le eiso na iunga. Koe whalonga mai. E le aise amatanga o le atua. Le ai foi maseiunga. E whavavau a le atua mai le whavavau. O le tangata. E iailo na amatanga. Ai le eiso na iunga. Le winga le tala. E umalo langa nei. Ai ola le tangata le whavavau. Ai o le ese senga. O e ola le whavavau ile langi. Ma e ola le whavavau se ota. Man has no beginning. Or man has beginning. But he has no ending. He will live forever. The question is where he's going to spend that eternity. Is it heaven or is it hell? Ale me o tu mai e le tu o le nei. Le fa va o le tu. Fai mai lo la ia. O le taimi fa pitoi le tu. E mo tangata i salamo. Oh, how gracious God is. This is the time when the reading on me. But I tell you the ngas. Ale falava mai le tu. O le taimi leo tu mai le tua. Se salamo i tangata i taun salamo. The world today, Samoa. O leu tatu vava o mai nei mea. Nationally. O lo tatu talanoa o malava i le lua afe tolu se furu. O le wha moe would be a great time of success. That's okay. That's okay. Ai to fieta to o iloa o le taimi tua vanoa le i o le atua e salamoi. O le taimi tua vanoa nei le au o na nao e salamoi. O le taimi nei le au a mio ma lea e salamoi. O le taimi nei le au faitaanga e tua le faitaanga e salamoi. O le taimi nei o leo langa sala e tua leo langa sala. O le taimi nei o leo ese umo leo fai mea pio pio. Mai ea fa pio pio. This is the time for repentance before God. Yet the world don't see it that way. Lala le mota to foila. Oi sole. Le ngata ina ia. Mo miale. Toi mafau lo loto. Tangata le faole. Mata tau le ton mo le loto e le faole ina mo ya le nganga. E le salamo mo ia le olanga. Oka. Se lofa muti vale o le tua. Wa amu tangata i le tua. O le fia malama tangata i fionga le tua. O le fia saili tangata i fina ngalo le tua.
malele lo le nei tua vanoa mai le tua se ia salamo tangata oka fai le tangata na yo ta fa tai wata salamo ole tala le lei foi le ma le fa malosi lau fa nau pu e sauninga ina ia mautinoa pu e sauninga masalamo ele anga le pu e sauninga e luatu alu i se oti mai se popo mo le au pu e sauninga ole amanoa o tuina mai ai tātou le au fai lotu tala pepelo e salamo Wow, mai le avanoa tua avanoa le tua e tātou le au fai lotu malau leo mamoe a mio fatasi male lalo langi e salamo pio au salamo repentance time asia sinungo pemet fai langi male anono ayo tangata mosalemi faolai e umano kamilo kula ia oela le tangata o le tua. This is where the heart of God comes in. Ono sai se ia mo mia ona salamo tangata mo mia ona salamo. This is time for salvation. Oh, I wonder beto fia sa mo lo mana o fia sa ilia tili le tua. E ese talio ia me e ese taula unga o ese taula inga e muta le mafau o tangata o pola tatu wala falango lama isu enga sayeni tisi ma reasoning le tangata. Well, how can we ele a mai me falenganga? There's no place for scientists findings and human reasoning. Why? Le ata mai fa scientisti e fai mai alato observation i me lai Waele mafaina amele atua whavavau is a laboratory. Was fai is a suenga. These are spiritual things. Ele malama is. It's about timing o ngofo ai tangata mamafau faule tangata ia te ia o po fea o iai. Let's move on. Fa o le loto le atua mo le au fa'atua the heart of God for his faithful people. Fa upo sutasi i te sumato. Le la fa'u. Fa mailo le talatu spaia ke usiano tino ke riso mata tau le au fa'atua. O le loto le atua. This is the heart of God for you. Be diligent. Ia tau fa'amalolosi mai au tau fina i me tolu lo tau e fa umurumuri umalo malau. Mua o le teimile nei, o le ngasu le fai, o le walava le fato sino tātou i filosofia le laulangi. Sa pau time o tau na e alu ese mai au walava le fatanga le laulangi e mi milo tātou mafau i nei e tātou folinga le laulangi. This is about time you have to live right before God. All I lay upon le matau le ngaina. Fa sanga yo tafa matusi le ilo lima le sikaka o le taimi o le ola le le lumo le tu. Come on. Sa mo fa tu ola o fa lo mai. This is the heart of God mo ka ko live right before God. Live a life ele matau le ngaina. O tau whanau talavau. Wā le taimi, soia le pepelo. Stop lying. Au e nofo i taftafalau ko rua pola wama. Wā le taimi, wa lavalo pepelo. O tau
e whai lau tala nei lau a wapo lau tane. Wa ole teimi, wa lama I lo pupula I leisi ka maa loa ma ke kea iau maka I le ke leisi ka. Wa lama, au koe whai anga mea. O tau ta maa loa se part-time wa lama. Maa lau a maa lama ke whaasanga umi ei. Aleluia. Awe se popo mo Yesu. O tau alo fia whai poi pon whai ainga. It's about time whai ainga. O la musanga whai umi e ngamia. La musanga whai umi ai le whewheu ai whapenga. Live right. Whai poi poloa. A ingi ka koro fia whai poi po. O mailo le mai aso ngei la whai o mailo. Free marriage and I'll give you free lunch. Ames popo mo Yesu. Well, time to live right. Tatou foi au Samoa. It's about time to live our preaching. Tatou sama vali e tatou launga e whai asa. Oi sole, praise the Lord. Avis popo mo Yesu. Number 2, it's about time le kalesia tatou. E tatou fina finau e whaola ina ni nganga e le whaola ina. Oka. Le winga na le tala tu spaya vai mai le nganga paia. O le fatu ai le tua. It's salvation time. Salvation time. Let me read you something I collect from the YouTube.